oh. Bangos. Woo! Piston! Yehey! Nagkahuli yung piston. Ganito guys. Ah. Lalagyan na lang natin ng palaman mamaya. Yan, lalagyan ng palaman. Galing ng dagat. Yehey! Piston! Tinatina. Yes! Sorry tap. Ihaw na to guys. Abangan nyo lang guys. Gawin natin to. Pwede na naman guys. Puset. Puset na naman guys. Pag-ilaw. Tingnan mo guys. Gumagalaw-galaw po. Tingnan mo guys. Piston. Pang-ihaw na guys. Ang haba ng bungod. Ayan o guys. Piston. Yes. O tara na. Ihawin na natin to. Let's go. Namin yan, fish on yung pusit dito pa sa kabila.